Aastaid Blau Invest OÜ nime all tuntud Bravo Catering on tegutsenud juba 16 aastat. Ta on Pärnumaa suurim peokorralduse ettevõte, kus töötab 23 inimest ja enamus neist häädemeeste vallast. Bravo Cateringis töötavad Eesti grilliliidu poolt tunnustatud professionaalsed grillimeistrid. Ettevõte on valmis teenindama korraga 1000 ja rohkem peokülalist, pakkudes meeldejäävaid maitseelamusi, kiiret ja professionaalset teenindust ning mööbli ja tarvikute renti. Häädemeeste vald on kasutanud Bravo Cateringi teenust paljudel vallaüritustel. Hea koostöö kultuuriürituste korraldamisel on ettevõtte ja valla vahel toiminud aastaid. Nende algatusel on juba 7 aastat toiminud Häädemeeste valla üks nimiüritustest – Uulu Lamba Fest, mis toob kokku mõõduvõtmiseks lambaliha grillijad üle Eesti ja hulgaliselt publikut. Ettevõte on oma õla alla pannud ka võiste suvefestivali ja sügispeo korraldamisel. Firma juht Leena Noppel väärtustab häid koostöösuhteid ning on kogukonna tegevustes alati nõu ja jõuga kaasa löömas.